Modi ki stadu pa tudu konku ladera. Mosinhu, N ka ben diskuti no, mi N ta fla un kusa. Pamodi ki la Kau Verdi omi ta txoma-u di un lenbu pa kel otu, di Somada pa Praia, ta fla mi mesti papia ku bo, a ki bu txiga e ta ba ku bo kafe. E ta ku bo kafe, ka rostoranti ki ta kumedu karni no, e ta ku bo kafe, nhos ta txiga, nhos ta kume, nhos ta bebe, ma e bo ki ta paga. Ma ke vistu nhos atxa ma sta bunitu? Pa bu txoma algen la fora, o la Tarafal, o la pertu di Kabubuska, o la mar di Kaieta, pa bu txoma ma meste-l ben li meste-u urjenti. A ku txiga e pa nho ba kume agu. Ma kume agu e ka ki ta paga nau, e bo ki sai ki paga karu, ki gasta gasolina ki ta paga. Verdadi pa fla kel-li ka sta bunitu nau. Si bu txoma-m pa ba nha pa bu ba pundi-m, mi ki ta paga-u. Pamodi mi N txoma-u, mi ki meste-u. Ma mosinhu, nho dexa di poka burgonha. Pa txoma-m di un lén pa kel otu, di N ta paga karu, N ta gasta gasolina.